Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem titalan. All things work for our good, though sometimes we don't see how they could. Struggles that break our hearts in two sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember you're never alone. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Trust His heart. He sees the master plan, and He holds our future in His hand. So don't live as those who have no hope. All our hope is found in Him. We see the present clearly, but He sees the first and the last. And like a tapestry, He's weaving you and me to someday be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan,
Maripot ito'y Los Angeles, California, USA. Kaya't kung nga kablawan namin nagiti gagayem. Nagdengdengeg ti programa Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Kaya't kung ibaga kada kayong ni Apo Dios bendisyonan na dahito nga programa. Taadda itan ti inlemapulok itinem nga pagpagilyan nga dumdumgeg dahito nga programa. Agraman dahito istasyon ti radio nga pagdengdenggan niyo. Makita da kami met iti Facebook live streaming, kastamet iti YouTube, kaya dadu pa nga media outlets, nga pakabuyaan yu, ano pakangagan yu, da iti programa Timek Tinamnama. Agyaman kami ita, dakay pala ket sapay kuma, ti pamindisyon ni Apo Dios. Ken ti salunat, nga ited na ti tunggal maysa, marik natay kadi, ket adda kuma day tangarik na titunggal maysa itinaldawal daw. Agyaman kami ta ni Apo Dios ti maket adda kada kayo gagayem kahit kung ipakamong ti Timek Tinamnama manggigan titunggal Domingo ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries maysa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church ita lugaryo. Ket ita agkararag tayo. Diyos mi ang managayat unay, itan, taadalin mi nagita kakapatay gasasaom. Tulungan na kami apo. Ngagbiag, ang managtulnog, yang kastamet, tinadeket nga panakipagpag nami, ken ka aman nubot mi. Sikat imang sagid dagiti masaksakit. Agasam ida. Kastamet dagiti awanan, ipaay mo ida apo at dada dagiti tattao. Nga agkurang dagiti pagbiagda ken dagiti kasapulan dati panagbiag amok mati pamindisyon ti langit agubon to kadagitoy nga gagayem ken kakabsat bidisnam ti tunggal familia dagiti anak ken kastamet dagiti karkaruba adda kat iti tunos kada kami amin nga aginayat agpipinnateg agsisinakit na mangibaklay iti sangsang kamay sa komunidad kang ronana kadagitoy a panawen ti pandemya. Wapo gyaman kami, ti karim, nagasan na kami ito. Katagtalek kami, amok nga ipay mo ti panakaagas, ti na pisikalan ken na espirituan. Dumteng ka din kadagiti puspuso mi ken panagbiag mi, ken kadagiti kamaan mi, iti da ito yung aldag sipud ta din, nawat mi ida, tinapateg, anagan na po may Jesus. Amen. Adalin tayo ti da ito yung aldaw, ni Apo Jesus nga isu ti nangted ti pagwadan ti biag ang managtulnog. Amoyo gagayem ni Jesus ti mangisalakan kada tayo. Saan lang nga panakaisalakan manipud ti dusa ti basol nga manipud pa ti panakabalin ti basol. Isalakan na tayo ni Apo Dios. Amuyo iniadda ni Apo Jesus. Ito'y rabaw ti daga. Nagbiag nga situtulnog. Gapo iti nadeket nga panakikadkadwana ken relasyon na iti ama na. Nagtalek iti Dios. Insuko na iti biag na. Ket amuyo kang kanayon nga nagbalegi. Kada iti may nga sulisog. Ken kuana. Kahit kumet ibagat ito ay kadagiti amin nga dumdumngeg. Nga mabalintay met ti agbiag nga situtulnog kadagiti bilbilin ti Dios. Gaputa da ito'y ti regta ti bunga ti ayat tayo ken kuana. Naglawag met nga kuna ti sanpon nga surot kaya kabsa. Noy ayatenda kanya ti kunana. Tungpalan niyo dagiti bilbilin ko. Mismo nga ni Apo tayo nga Jesus. Tinangibaga dayta. Ala, umay ti saludsud dagiti kaaduan. Kunada kasano Pastor Ariola ti kinan-anay ti panakikadkaduan ni Kristo iti amana. No basahin tayo di Juan 10:30 kunana siyak ken ti ama anya ti kuna agmaymaysa kami. Wen aunen daytan nga banag
kadigiti na santuan nga surat nga ti ama ken ti anak agmay maysada. Awan gagayem. Ti inaramid ti anak ti bukbukod na. Talawag nga ibagana dayta di Juan 5:19 ken 30. Iyuman na ken makisasaw ni Apo Jesus iti amana. Kasano dayta nga relasyon? Kasano ti panagtaginayon ni Kristo iti panakikadkadwa na kinamana? Mabasahin tayo di Lucas 22:39. Agenggana ti 46 ibagana ditoy nga babaen ti panagkarkararag tapno madaan iti pigsa. Numapan tayo nga basahin ti libro ti Lucas tapno maamuan tayo ti relasyon ni Apo tayo nga Jesus ken ti ama na. Nga Isu nga dadayjay nataginayon nga panakikadkadwa na iti ama na. No, buksilan tayo di iti nasantuan nga surat. Unahin na di kapitulo 22 iti Lucas versikulo 39 aging gana iti 46 kastoy man ti bagana iti nasantuan nga surat. Basaik kada kayo gagayem. Ket imaway ket napan kas kadawyan na iti bantay dagiti ulibo. Ket dagiti adalan na simurot damet ken kuana. Ket ididimtengdan ijay diso kinunana kadakwada agkararag kayo tapno di kay masulisog. Ket iso immadayo kadakwada iti kas la magawat abatuen ket nagparintumang ni Apo Jesus ket nagkararag. A kinunana ama no pagayatam iya dayom kadi daytoy ako pa kanyak. No pay kasta saan ko maaramid. Ti pagayatak no di ket ti pagayatam o ama. Ket nagparang ti maysa nga anghel ti langit. Anang pabilag ken kuana. Ket idi ngagtutuok unay nagkararag iti nasged. Ket naglinget akas kadagiti ted ti dara nga nagtinag iti daga. Mapantayo di versikulo 45. Kaya napintas ti panangibagan at ito'y gagayem. Ituloy ko kunana. Ket idi timakder iti panagkararag na napan kadagiti adalan na ket nasarakan na ida nga matmaturog gapu iti sennaay. Maudi nga teksto, versikulo kunana, versikulo 46, dinggan nyo dahito. Ket kinunana kadakwada, apay-apay, maturog kayo. Bumangon kayo, ket agkararag kayo, tapno di kay masulisog. Gagayem ken kakabsat, kasta ti relasyon ni Apo Jesus ken ti amana. Nataginayon, tapno madaan iti pigsa masapol na. Ti panagkararag, kitang Diyos pa yan ni Apo Jesus. Kitang kararag pa'y. At dadadya pa nakiuman na ti ayaten ng Ama. Ti Diyos Ama. Anya ti nabalinan ni Kristo gapu iti dayjay panagtalened na iti ayat ti Ama na. Ti panagtalened na kaskunaen iti Juan 15 versikulo 9. Iso jayay panangtungpal na dagiti bilbilin ti amana. Ni, uray pa ni Apo Jesus nagtulnog gayam. Kadagiti bilbilin gented ti amana. Bueno gagayem, anya ti buangayan ti kinamanagtulnog ni Kristo iti mamati. When ti kinamanagtulnog ni Kristo, agbalin da ito'y gagayem na kinamanagtulnog ken kanyak nga sumursurot ken ni Apo Jesus. No basahin tayo nga nalaing da ito'y nga paset ti binatog tinasantuan nga surat. Ti Roma, kapitulo 5:19, kastamet di 8:3 ken 4. At dadayjay natulnog
akasasaad ken kababalin ken ni Apo Jesus. Ket kastamet magbalin tayo akas ken ni Apo Jesus ket adda kada tayong dayta nga kinamanagtulnog a mamati agtalinaed tayo met. Iti makonkona iti natibker nga panakipagpagna tayo ken kuana. Anya pa iti buangayen ti kinamanagtulnog ni Kristo ti mamati. Ti may kadwa isu daytoy. Isu dayjay ayat ni Kristo. Awisen na ti mamati nga agayat ken kuana. May kadwa Korinto 5 versikulo 14. Alagagayem noy ayaten tayo metla ni Apo Isus. Ket isu ket agtultulnog ti bilin akas kunaen tinasantuan nga surat. Ket kunamot ti dadto mga awanen ti bilin. Alaket isumot ti nang ibaga. No ay ayaten dak agtulnog kayo kadagiti bilbilin ko. Tamuyo gamin gagayem ta ayat ni Kristo awisen na ti mamati nga agayat ken kuana. Ulitek manen gagayem. Haan na ka nga may salakan ti sangapulong nga bilin. Talawag, sabay ko mga nalawag. Ni Apo Isus ti mangisalakan ken ka, ken ti parabor na. Ngem na ikat ka din ti sangapulong nga bilin, ni kaanuman kunana iti libro ti Mateo. Tati sangapulong nga bilin, iturong na ka ken ni Apo Isus. Dayta kakabsat, iti adda nga job description kuma ti sangapulong nga bilin. Isu paset ti panangisalakan mo. Tati sangapulong nga biling iturong na ka ken ni Apo Isus. Tadayjay kababalin ni Apo Isus. The transcript of God's character. Adda di sangapulong nga bilin. Isu ti ayat ni Kristo gagayem. Awisen na ti mamati nga agayat ken kuana. Ket may sa dayta nga padas nga masapol nga mapadasan tayo. Agtulnog tayo. Kasanulanganen nga sumurot tayo ken Apo Isus no santay nga agtulnog. Kasanulanganen nga agserserbite ken kuana no hantay nga agtulnog. Kasanulanganen nga ikas kasabatay tinasanton nga surat kadagiti sabsabali no santay mo't nga agtulnog kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Naibatay ti ayat. Ti sangapulong nga bilin ayat iti Dios. Ayat met kadagiti karubam ken sabali nga tattao. Anya kadi dagiti pagalagadan ti pagayatan ti Dios kada tayo. Kas kinunakon gagayem nay saad da amin, napabilag da amin kadagiti sangapulo a bilin ni Apo Dios. Dadyaw mo na nga paset. Isa dayjay ayat mo kani Apo Dios. Dadya may kadwa nga paset. Isa dayjay makonkona nga ayat mo kadagiti padam nga tattao. Wen dagiti bilbilin ni Apo Dios saan da nga makapadagset. Ket daytoy gagayem kunana iti nasantuan nga surat adda nga agtulnog tayo kani Apo Dios inggana nga makita tayo manen. Adda ditoy dagiti talo nga panagtalinaed dayta nga ayat ni Apo Dios kadagiti kapadasan tayo a panagpamati iti naldawaldaw. Anya ti umuna kasano ti panagtalinaed ti ayat ti Dios. Umuna babaen ti inaldaw nga panagbiag ti ayat iti Dios. Umuna nga Korinto 3 versikulo 18. Nagimbag launay kakabsat. Ti may kadua no kasano nga agtalinaed dayta nga ayat ni Apo Dios kada tayo. Isu babaen ti panangipasdek ti espiritu iti ayat ti Dios iti puso. No marek na tayo nga agbasbasol tayo, marek na tayo magket. Ti panakisasa ti Espiritu Santo kadagiti puspuso tayo. Ket malagip tayo. Si adda nga panagpuyat ken di panagrigat ti Apo Isus nga panakisasao iti amana. Iti hardin ti Getsemane kunana aw Apo daytoy nga kupa. Wen babayen ti panakipasdek ti Espiritu ti ayat
Uray pa iti panakipagayam tayo. Kadagiti karkarubo tayo ken paset ti pamilya tayo. Umayan dayjay nan anay nga panakipagkaykaysa. Adu ti tattao nga handa nga makaturturog. Gaputa pampanunutin da dagiti basbasol da nga naramid da kadagiti sabsabali. Adu met dagiti tattao nga makaturog agsipud tawan da diriknada nga mamakawan kadagiti sabsabali. Adu dagiti tattao nga makaturturog agsipud kadagiti basbasol nga inararamid da ket saan da pay nga impudno dayta nga basol ken ni Apo Dios. Inton mariribok tayo ket may palagip kada tayo nga mapantay ken ni Apo Hesus. Ti espiritu ti ayat adda ngagtuktuk kadagiti puso tayo. Pakayat ni Apo Dios nga may tunos tayo ken kuana. Iti libro ti Isaiah 52 versikulo 2 kunana naisina tayo adda padir nga na magsina kada tayo ken ni Apo Hesus. Gapu gamintag tultuloy dayta nga panagsalungasing tayo ken panagaramid kadagiti makarimon dagiti banag nga makaykaayo ken ni Apo Hesus. Ket nalawag ako na di libro ti Proverbio 28:14 nga santo agbalegi. Santo agbalegi ti maysa nga tawo nga agararamid iti dakes. Ore kang kanayon tayo mapanji kapilya o nagbasbas ti biblioteket hantay mo't may batan dagiti salsalungasing ken dagiti igaggagara nga basol. Narigat nga pakawanan ni Apo Dios dayta. Amuyo kakabsat. Mapakawan ni Apo Hesus ti amin nga basol ken salungasing. Ngem ti basol nga saan nga mapakawan ni Apo Hesus isu dayjay igaggagara apan nagbasol. Kagayan. Babaen ti panakaypasdek ti espiritu ti ayat ti Dios ti puso. Akas ko na ti Roma 5 versikulo 5. Tilang aramiden tayo luktan tayo dagiti puso tayo. Ket palubusan tayo ni Apo Hesus nga isundag talinaed kagayan. Ket mapantay ti may katlo no kasano nga panagtalinaed tayat ni Apo Dios isu dayjay babaen tinaayat nga panagtungpal kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Juan 15 versikulo 10 kunana no ay ayatendak tungpalin yu dagiti anya. Bilbilin ko. Gagayem ken kakabsat. Adda ti nagdumaan ti maysa nga lugar nga awan ti linteg ken ti maysa lugar nga adda nga masalsalimetmetan iti linteg ni Apo Dios. Iti lugar nga awan ti linteg kayat yu gari nga takawen da dayjay motorsikloyo wenno di karroyo wenno umayda itaray ni bakityo wenno umay dagiti saan nga naimbaga kapadasan nagsipud awam metten ti mangiparit aw metten ti linteg oray pati pagilyan ka adda ti nainget nga linteg nga masurot. Ngem napapantayo agyan iti maysa nga lugar nga adda ti linteg. Adda ti talna. Agsipud ta ni Apo Hesus imbaga na agdaya ko ti Dios mo. Hangkang agtakaw. Hamo nga alaen ti hamo nga asawa. Anya pay. Kenda dumapay abanag ibagat ti may kadua paset ti sangapulo bilin ti ayat mo ti padang matao. Gagayem noy ayaten tayo matlaeng ni Apo Dios. Pilyem kadi ti agtulnog ken kuana. Adaken ka. Adaken ka dayta nga desisyon. Ngam nasaludsudom kanya gayem. Kas kunaen iti Juan 15 versikulo 10 no ayaten dak tungpalan yu dagiti bilbilin ko agtulnog ken kuana. Tad-adu dagiti saan nga malao na bendisyon. Nga may paay ka dagiti tattao nga agtulnog. Ket adumot dagiti rigrigat adu dagiti bambanag nga ibaklay ti tattao. Ket uray pa iti patay o may kadakwada. Gaputisan da nga pa nagtulnog. Babaen ti pa nagsukir da kini Apo Hesus. Adu ti lakamen da gagayem. Alunod ken kastamet kadagiti saan nga naimbaga kapadasan iti biag. So babaen tinayat nga panagtungpal ken ni Apo Dios. Agtalanayad dayta nga ayat.
anya kadi dagiti agtalened ken kuha na tinaayat nga panagtulnog anya tinaramid ni Apo Isus deta nga panagtalened nga mabalintay met nga tuladen kakabsat. Yung mo na nga Korinto 1:30 kunan toy isu ti kinalinteg na. Ti kinalinteg ni Apo Isus. Isu nga nasuludsod ang kanyak tataan niya ni Kristo kadagiti agtalened ken kuha na tinaayat nga panagtulnog isu da kinalinteg. Da kinalinteg ni Apo Isus isumutten iti may kawes kada tayo. Isu kagayem ti nakinaramid ti agnanayon nga panakaisalakan. Nagtalinayad deta na ayat nga panagtulnog ken Apo Isus kastoy man ti kunana di libro ti Hebreo. Basa kada kayo kakabsat. Hebreo 5 versikulo 9. Ket idinto anaramid nga awan pagkurkurangan na nagbalin nga isu tinakin-aramid nga agnanayon ti panakaisalakan kadagiti isu amin nagtulnog ken kuana. Dayta naggapu amismo tinasanton nga surat. Isu takin aramid ti agnanayon nga panakaisalakan kadagiti tattao kada kayo gagayem da kayo papagayam mi sa dinuman nga lugar nga pag dingdinggan nyo kadagiti innem mapulo ket innem nga pagpagilyan. Di ka lagtulnog ken kuana. Tapno mananam mo dagiti adu nga bendisyon ni Apo Jesus. Di ka kadiawaten si ayat ti kinamanagtulnog ni Kristo apagtaudan ti pigsam nga agtulnog ket palubosan mo ti espiritu a mangi it-ited tayat ni Apo Dios ti pusom. Tapno may kan katipigsa amang tungpal dagiti bilbilin na mangagam ti batingting ibagbagana dayta nga batingting itan ti tiyempo nga loktan tayo ti puso tayo agtulnog tayon ken ni Apo Isus taginayunen tayo dayta nga relasyon tayo ken kuana ket ison o Apo gagayem ken kakabsat Apo adumdumngeg kakabsat ken gagayem nga dumdumngeg. Palubusan tayo ni Apo Isus. Nga gubo dagiti adu nga bendisyon. Agsipud ta dadagamin dagiti anak na lalaki ken babae. Ang managtulnog ken kuana. O Dios mi ang managayat unay nagimbag unay ti adal. Ipalagip na iti awis mo nga no ay ayatenda ka agtulnog kami kadagiti bilbilin mo. Iti naunday nga kapadasan ti biyag. Adun dagiti regrigat ken susuot. Makay gapu gamin ti saan nga panagtulnog. Agyaman kami ti prinsipyo nga impaay mo ti panakaisalakan. Nagtulnog kami may salakan kami. Nagbasol kami, mapukaw kami. O Apo, awatin mo daytoy nga puso. No mampay adu dagiti dandana ang naglabasan na nga nagbiag ti panagsalungasing. Ipaay mo ka din Apo ti na Santong Espiritu. Tapno ti daytoy nga aldaw ti panangipudnumi dagiti nagkurangan mi. Pakawanan na kami nga nananay. Ikagaymon ti kinalinteg mo. Ket agbiag ka kamin, agbiag kami nga kas nga saan kami nagbasol. Sika ka tinapo, ti mangawat kada kami ti daytoy nga aldaw. Daytoy ti kirit ken pigsami. Tingkam panakipagpagnaken ka. Aging gana nga makita min ni Apo Isus nga agsubli. Masarakan kami kuma anagmatalek ken managtulnog. Agsipod ta dinawat mi idadag itoy. Tinapateg anagan na po may Isus. Amen. Ken amen. Gapuna jay langit, gapuna